Siphinde sirefere, sesithatha from there, sirivesele ngama-technology ukuthi yini sishayile, siyenze. Hayi, siyagibela, unstoppable into esiyenzayo. Ya, sibhizi kakhulu, sibhizi kakhulu, yabona. Lana kubhizi ngey'ntambo, khona intambo la bezingathi yazibhorayo, so kubhizi ngazo kamakhenikhi, yasi-adjusta, yabona, kulo kuyajika kulafostela yonke into, yashaya i-operation yentambo lapho kungadingeki nedingekayo, ama-cut off, yonke into ebe-safety. Nazi senza nge-profession ya, ma wenza fake, ukuthi fake, no professional. So njengoba ngithi la sima-professional ngempela, sithatha ma-chance, iy'phiwo zichithekile, zichithekile. Hhayi, fanele nje abantu bathole ama-diploma lana government, nangabe iyafinyelela emahlweni akho lapho, Mr President, siyakhothama lapho, nkosi yami nje, nalabo amabhizinisi. Ngiyabona-ke experience, si-check-a lana-ke ukuthi into sifuna izosenzela masinyane. Sesifoni-ke at the meantime, senze research, nayo yasithengisa nayo into esifunayo-ke, yabona-ke, sifuna iziyenze nje nako.